Урамра час тӗттӗмленет. Юр ҫуманран йӗри-тавра нимӗн те курӑнмасть. Кун пек чухне ҫул ҫинче авари пулас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра ҫуран ҫӳрекенсен айӑпӗпе пулнӑ инкексен йышӗ ӳснӗ. Шупашкарта кӑҫал пулнӑ ҫул-йӗр инкекӗсенчен 40 проценчӗ ҫуран ҫӳрекенсем ҫине транспорт кӗрсе кайнипе ҫыхӑннӑ. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне 5 ҫын вилнӗ, 173-ӗн аманнӑ. Кун пек чухне эпир ытларах водительсене айӑплатпӑр. Инспекторсем вара ҫуран ҫӳрекенсем ҫине кӗрсе кайнӑ тӗслӗхсенчен ҫурри шӑпах ҫул урлӑ каҫакансен айӑпӗпе пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ачасем хушшинче ӑнсӑртран сиксе тухни час-часах тӗл пулать. Ҫавӑнпа та ик енӗн те асӑрхануллӑ пулмалла. Водительсен ҫынсем тухма пултаракан вырӑнсенче яланах хӑвӑртлӑха чакармалла, тимлӗхе ҫухатмалла мар. Ҫул урлӑ зебра тӑрӑх ҫеҫ каҫмалла. Светофор ҫук пулсан уйрӑмах асӑрханмалла. Статистика ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫынсем ҫине кӗрсе кайнӑ тӗслӗхсем каҫхине тӗттӗм вӑхӑтра пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр хутчен асӑрхаттарса каласшӑн. Ҫул урлӑ ятарлӑ вырӑнта кӑна каҫмалла. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне вара тум ҫине фара ҫутине тавӑракан паллӑсем ҫакмалла. Тӗттӗм вӑхӑтра руль умӗнче ларакан ҫын патне ҫитсен ҫеҫ ӑна асӑрхама пулать. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра вара транспорт чарӑнса ӗлкӗреймесен те пултарать. Ытларах каҫхине 6 сехетрен 9 сехетчен ҫынна таптанӑ тӗслӗхсем йышлӑ. Ҫавӑнпа та ҫутӑ тум тӑхӑнма тӑрӑшмалла, ҫутӑ тавӑракан хатӗрсем пулмалла. Чӑн та тепӗр чухне ҫул урлӑ каҫмаллипе мар, тротуар е каҫӑ ҫукран машинӑсем ҫӳрекен ҫул ҫине тухма тивет. Кун пек чухне ҫул ҫӳрев инспекцийӗ хула е ял администрацине ҫитменлӗхсене пӗтерме хушать.